Nyob zoo peb tsoom mloog sawv daws, ntawm no yog kuv tshooj YouTube Hmoob Kab Tau Li nyob Nyab Laj qaum teb. Ntawm no kuv yuav nthuav txug Huab Tais Ntuj tej qab teb mus hab koom txoom liv xwm rau peb sawv daws tau mus ua ke. Thov caw peb sawv daws tau mus ua ke. Nyob zoo peb tsoom ntseeg txhua leej, ntawm no kuv yuav coj peb lug mloog ib zaj lug uas yog Yexus thiab dab phem. Dab phem tsa ntsoov lub nplaj teb thiab hais khov rau Yexus tas, zaum no kuv yeej lawm, kuv cuab ntxab mag yuav laus tag, mag ib tug tag mas tseem mag ib tug ntxiv thiab. Koj saib cov neeg ntawd yeej ncig tsis tau kuv rooj ntxab li, mag ib tug tag mas mag ib tug dua. Yexus teb tas, ua cas? Dab phem rov hais tias, kuv xav kom puas tsuaj tag nrho, kuv txhob txwm ua kom lawv sib ntxub, ua kom tsev neeg sib tawm. Kuv xav ua kom lawv rov sib ntxub tag nrho. Kuv ua kom lawv quav yeeb quav cawv, caij caub, ua tsov ua rog kom qaij tuag ntshaav nrog. Kuv xav kom tsis muaj kev sib haum xeeb nyob hauv lub koom txoos txog ntua qhov uas kuv muag lawv tus ntsuj plig. Kuv muag lawv raws kev plees kev yig thiab sib ntaus sib tua ua kom lawv muaj siab txhom lus thiab txo lawv txoj sia. Kuv ntxias kom lawv muaj kev zoo siab sab ntawm nqaij tawv, kom lawv txhob nco teev ntuj kiag li, thiab muab tag nrho lawv tej kev cia siab pov tseg, tsis seem ib qho li. Kuv xav tsib kuv tej caub chim txhua nrho qhov txhia chaw thiab coj tag nrho sawv daws mus ntuj txiag teb tsaus. Yexus teb tias, koj xav tau pes tsawg rau lawv? Dab phem thuam thiab teb, dab tsi? Koj tsis txhob khuv xim lawv, lawv twb tsis nyiam koj ib nyuag qho. Cov thaum ntej lawv nyiam koj twb muab koj tso pov tseg tag, thiab tshuav tau npaum li cas uas tseem nrog kuv sib tw ntxub koj? Yexus hais, tab sis pes tsawg mas? Dab phem teb tias, tag nrho koj cov ntshav tsis seem ib tes. Koj niam cov kua muag thiab cov me nyuam nyob ntiaj teb uas tseem muaj peev xwm nyiam koj, txawm yuav nyuaj npaum li cas? Yexus hais, ua li mas. Ntuj cov ntshiab qhia tias li los? Niaj hnub no los tib yam, nws tus ntoo cuam nrog rau nws cov neeg kev txom nyem peem kom yeej txwg nyoog ua ke. Yexus tau nrhiav pauj txom nyem kom daws tau peb lub txim txhaum ntau heev. Yog koj ua tsaug. Ua li ntawd peb tsoom mloog sawv daws, thaum peb tau hnov zaj lug no lawm, yog ib zaj lug uas dab ntxwg nyoog lub tswv yim los cuab ntxiab mag rau cov neeg ntseeg, tab sis lwm yam tsis tau ntseeg, dab phem yeej muab nws lub tswv yim phem coj los ntxias kom tau peb cov tib neeg tsis muaj kev sib haum xeeb. Ua li ntawd kuv xa ib lo lus tuaj rau peb tsoom ntseeg sawv daws hais tias, peb ua siab loj, txawm peb yuav muaj teeb meem, muaj kev txhov siab, muaj kev li cas los peb tso siab rau Huab Tais Tswv Ntuj. Peb yuav tsum nco qab zoo teev Ntuj, thov kom dab phem Xatas khiav mus deb rau ntawm peb, kom peb tsis txhob raug dab Xatas ntxwg nyoog rooj ntxiab. Ua li ntawd peb vam hab cia siab tias huab tais Yexus twb yog tus kwv yeej dab Ntxwg Nyoog lawm. Ua li ntawd peb kom hab cia siab hais tias yog peb ntseeg raws li Yexus tiag, peb yeej yuav tsum kov yeej dab Ntxwg Nyoog txoj kev haub ntxiag, txoj kev phem, txoj kev tsis zoo uas tuaj ua coob ua chim rau peb. Ua li ntawd peb tsoom mloog sawv daws kuv coj peb los xaus li no xwb, thov ua tsaug ntau.